Khutang manane bagai patio ta phadi khutang manane bagai budol ta yakardi TIPRA da phani bagai tipasa thirangni bagai bubagarna logirdi ano logirdi koksermung MLA Paul dangsuni Foder komsani bising khobja karati sora bisiwo BJP CPIM Congress IPFT party Yakarwi khungnuchiba noknukhuni khorok chukuchini voter TIPRA motha bodolni Bana Romkha borongno bodolni Bana Romwi lamsugui naka 48 Koromsra constituency ni MLA Paul dangso jerok bodolo hapakya TIPRA motha bodolni Bana Romkha borok shaka bubagrani thamchani samuno bubagrani dopa hamkani samuno hamjagai TIPRA mothani Bana Romkha Busuk nukong tay busuk butar Yakarwi tini TIPRA mothawo Bana Romkha kya tini oro morasarawo 25 families ni 93 voters bubagrani saklomo phaye bini Yakarwi saina hli tini oro phaye join khapimani Sar ke jungnugui mano nung kabangma thai thayno khutang banga thangtane ni hamjak mung samung khlaimano nugui kabangma lukurok nung bayam ha kerengei joining khlaibi abno tile lukurono tam kok tongai tare tam response ngani ni lukurok ni thani ani to abono khutang manai nei party join ta khaidi nini busani bobishor nini future generation ni bagi se lama khamu hindi chini bagi sab khorang ti sai tong ke bubagra jung nai ne di kabangma leader tam sa chini omuk leader ni imang bubagra ni imang tamo bubagra ni imang to TIPRA sa to phani thinang ni bagi se a thinang ni bagi lama Yakarwi kham himlaina bagi loger thung abuna ni message bo party ni Yakarwi tini BJP party Yakarwi tamo nahar mung no tini TIPRA mothani tam nahar mung tam samung bothanya hamjagai tini o party Yakarwi bari femani Lopani Yakarwi babo tini bubagra bo mane osuk mane sabe kam khai tongoni ba de bubagra ba 20% so ne so paket mane hancha moi chung tini jama thano chung paket mana amani ban chung hancha khai Yakarwi tini busuk butar phagya norni o tini o joining o joining tini buta 92 ni above ni bisi partai bisi phagya ke osuk 92 tinga tini khoroksa nung joining Roman bising tui 48 Koromsrani MLA ni kam bothai roklebo bahai nugui hamjang mungui tini phai MLA ni bubagrani samungno nai tini MLA kam thaman bagai tini MLA bagai na hame mari yong kai o kaham no sung hancha ni mari ni tini MLA sap kam thaman jana MLA na hamti ni sung kai jono tini bubagrani hati nor tini bothai joining khlai tong bo jagao tini joining na jabai tong Ortisada BC andani hoite kare oro ma set no